Es así. ¿Por qué tienen que enseñarnos eso? Porque nuestra naturaleza es pecaminosa y solamente en Cristo podemos anular esa naturaleza pecaminosa para tener hoy una naturaleza del reino de los cielos, una naturaleza espiritual. Yo, antes, en el viejo hombre, cometía pecados. No significa que hoy no lo haga, lo que pasa es que son de diferente magnitud. ¿Cómo acabé con mi hogar? Cometiendo pecados. Porque era la vieja naturaleza. Y era un hombre correcto con principios y valores ante la sociedad. Cometía pecados que me llevaron a acabar con mi hogar.